Sejawalama,
si zeng kwen pyo si zeng kwen pyo tabo leyan we tabo leyan we inya deya inya deya inya nai si inya nai si yang ma jao yang ma jao yang da jao Sudau mendawi, Sudau mendawi. Namo Buddha da, Namo Dhamma da, Namo Sangha da, Namo Asriya da, Tira da. Buddha da desali dan daya mangu midu thamma ni makam. Kuro dan syawe di mino muda bawi tado. Bodo kudan do bi bi zong do mu do mya swa paya a miya ma gam paya da bi do do di namo shivu ya ba do di mya swa paya namo dhamma da mai mai ni da bago do go yin ji te mui la di da yang son song do mu ne zong da di shi di shi we Meli dan po li dan leban beri yadi seba dodian domnya bau a miyama gam beya debi dodo di namo shiku jaba dodi nya swapeya namo tangata mege dan liya pala dan liya mene diyo po ne diyo jindong domu jagong do ori miurim nyan yurim ma shi jagong tangata bang bang ne dagawa Nyaman dengan bima cia gula beri ya beri badi wanzau tangaro cingo cimya doa mia magang bia dabi do dodi namo tangga gono omi nyo yo yodi nyano man yo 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 shiko jindi adu pseba dideri namo azri yada ngezing kau dong ji kali boa gani wi dilo hoya ma dilo bio ya ma dilo suma ya ma dilo tungda ya ma helo Pariya di badi badi kemetang bawa nada ya dogo tonde piata romu jambu ga jaba kono sia dage jiro shimia bau a miya magande ya hodi ya napsi jago no kaya dabi do dodi namo boda gong dama gong tanga gong seya gong bo boda gong dada ma gong tata nga gong sa seya gong di huto gong dogo mangga Shikho Gara Java Dodi Nya Swa Phaya Phaya Alu, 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 Alu Riya Bhagwa Yudhira Tisa Deyari Tisa Sakhari Gu Hojame, naja jame, lokama, jungela biarlah dua domnya biaya tanah domnya ma, songkunya jale tanida kayisi, tanida dema mimi doha, cebe galebe, ibai tungan ego. ဒီလိုပြီတပည့်ကြည့်လိုက်ပြန်တော့လည်းပဲဒီလိုအချိန်မင်းလေးတွေမှာဘုရားရှင်ရဲ့သာသနာတော်ကြီးညောင်လာရောက်ခဲ့တော့တန်ဃာတော်ရှင်ကောင်းရှင်မြတ်တွေကစရဏဘိကဝေစာရိကံစရမနောလို့ဘုရားရှင်သာသနာပြုပြုဆေလွတ်တော်မူခဲ့တဲ့အတိုင်းချက်သားရန်တို့ သာသနာပြုခီးကြွားကြတရားဟောခရီးထွက်ကြဒေဝမနုဿာယဟိတာယဒုက္ခယနတ်လူတို့ရဲ့ချမ်းသာခြင်းအလို့ငါဒေသဇာတိလှည့်လည်ပြီးတရားတွေရှင်းမြောက်ကြတရားတွေဟောကြတရားဓမ္မတွေဟာတရားတွေငတ်ပြတ်ပြီးတော့ တန္တရာလောကတခြားလုံးမှာပေါကကြီးညောင်များစွာဖြစ်လာခဲ့ကြပြီ။ဓမ္မဓိဟူသောမိုးကြီးကိုရွာပေးကြဓမ္မဓိသောစီကြီးကိုရိုက်စော်မိဟိကြလို့ဘုရားအမေရှိခဲ့တယ်။ဘုရားရှင်မာတော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရှင်ကိုတော်တိုင်ကလည်းဒေသဇာတိလှည့်လည်ပြီးတော့
ကောင်းကျိုးမျှော်လင့်ကြကုံတော်တရားဓမ္မများအတွက်သရပညာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များအတွက်တရားအတိတူးညာတို့ကိုရလို့သောပုဂ္ဂိုလ်များအတွက်တရားဒီညာခွင့်မရဘူးလားမရပါဘူးဗျာတရားနာခွင့်ရသလိုတိညာလေးတွေရဲ့အတိညာလေးတွေသိခွင့်မရဘူးလားမရပါဘူးဗျာဒါဟာသာသနာပြင်းရဲ့ကျေးဇူးပေါ့အားရဲ့ကျေးဇူးသာသနာပြင်းရဲ့ကျေးဇူးပါ ဒီကျေးဇူးကဆုံးဖြတ်လို့မရနိုင်လောက်ကျေးဇူးများလာပါတယ်တရားဓမ္မတို့နော်မှန်ပါဗျာအတိတဲ့သာသနာတွင်ရဲ့အတိသဘောပေါက်တယ်နော်မှန်ပါဗျာအဲ့ဒီသုတ္တဝအရိယသာဝကောဆိုတဲ့စကလုံးလေးဟာဣဒ္ဓဘေကဝေဘေကုသုတ္တဝအရိယသာဝကောအရိယနာဒတဝိဟောတိ ဣဒ္ဓဘေကဝေဘေကုအာသုတ္တဝပုထုဇဏအာရိယနာအာဒတဝိဟောတိဆိုတဲ့ဒီနေရာမှာသုတ္တဝပုဂ္ဂိုလ်နဲ့အာသုတ္တဝပုဂ္ဂိုလ်ပုဂ္ဂိုလ်နှစ်မျိုးတွေရှိတယ်ဒီလောကဘောဓုတ္တရှိတဲ့အာရိယသာဝကတပည့်တို့သည်ဘောဓုတ္တရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မိပြီးတော့ဘောဓုတ္တရှိတဲ့တရားတွေနာခံမှတ်သားကမဉ္ဇဏ်ဘုံဉ္ဇဏ်နိဗ္ဗာန်ကိုရောက်ရှိကြတယ် တရားဆိုတာမဉ္ဇဏ်ဘုံဉ္ဇဏ်နိဗ္ဗာန်ကိုရောက်စေနိုင်တဲ့စွန်းအားတတ္တိတွေပါလာရမယ်။နားလည်တယ်နော်။ဘုန်းကြီးတို့တရားဓမ္မတွေတရားနာပြီဆိုရင်ဆရာတော်ဘုရားများပဲဟောဟော။ဟောတဲ့တရားလေးတွေပေါ်မှာဉာဏ်နဲ့စူးစမ်းပြီးတော့နားထောင်တတ်ဖို့လိုတယ်နော်။ဟုတ်ပါဘူးဗျာ။အားနဲ့နားထောင်ရမယ်။ဉာဏ်နဲ့စူးစမ်းပါ။ ကံနဲ့နားထောင်ရမှာလားညာနဲ့နားထောင်ရမှာလားမှန်ပါဗျာညာနာတိရည်ကြီးပါတယ်เนาะမှန်ပါဗျာတရားတွေနာကျင်တဲ့စိတ်ကလေးတွေနာလို့တဲ့နားလေးတွေပါဖို့မလိုဘူးလားလိုပါတယ်ဗျာဒါပြစ္စုပန်မှာမှပြည့်ပြင်လို့ဖြစ်လာတာမို့အတိတ်ကကံကပါလာတာကိုမှန်ပါဗျာသစ္စာတရားတွေနားထောင်ခြင်းလေဆိုတာကအတိတ်ကုသိုလ်ကံလေးနော် အတိတ်ကကုသိုလ်ကံလေးတွေကပန်ပိုးပေးထားခြင်းကြောင့်ဟောဒီဘဝမှာတရားတွေနာကျင်တဲ့စိတ်တွေပန်လာတယ်။ဘယ်နေရာမှာအဲဆရာတော်ကဘယ်လိုတရားတွေဟောနေတယ်လို့သတိကြတော့အတိတ်ကကုသိုလ်ရေစက်ပနဲ့သက်စာရှိခဲ့ဘူးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကမရောက်မရှိဘယ်လောက်ပဲဝေးဝေးမနီးမွေးပြီးညာတော့လဲအနီးလေးကဲ့သို့မရောက်နိုင်ကြဘူးလား အလောဝေးကွာတဲ့ဒေသတွေရှိပြီညာတော်လည်းပဲအခုဘုန်းကြီးတို့တရားဝဲဒီမှာဟောဒီဓမ္မသစ္စာဓမ္မဒါနကုသိုလ်ပူဇော်ဝဲတဲ့မှာဟောယာနာဒါနရင်အလူတွေအသီးသီးလူပေးနေကြကာအဖြစ်နိဗ္ဗာန်ကတော့တဆင့်ပေါ့ကုသိုလ်တွေဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ဆံရဆံရလေးတွေမိမိရသိရထတဲ့အခွင့်ကောင်းကြီးကိုရယူနေကြခြင်းသည် သာသနာတော်ရဲ့အခွင့်အရေးပေါ်။ဒါရဲ့အခွင့်အရေးလေ။သာသနာတော်ရဲ့အခွင့်အရေးပါဗျာ။ဘုရားရှင်ကကိမိလသုတ်တံလဲမှာကိမိလရဟန်းတော်မြတ်ကဘုရားကိုချောက်ထားလို့သာသနာတော်ကြီးတည်တံဖို့သာသနာတော်ကြီးမတည်တံဖို့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးမေးတယ်။မြတ်စွာဘုရား ဘုရားရှင်သာသနာတော်ကြီးမတိဒ္ဒနိုင်တဲ့တရားဘုရားရှင်ပရိနိဗ္ဗာန်ဆံဝင်သွားသည်ရှိတော်တပည့်တော်တို့ဟောဒီသာသနာတော်ကြီးမတိဒ္ဒနိုင်တဲ့အကြောင်းတရားတွေဘယ်တရားဖြစ်ပါသလဲမြတ်စွာဘုရားမတိဒ္ဒနိုင်တဲ့အကြောင်းထောက်ပံတွေဘယ်အကြောင်းရှိပါသလဲမြတ်စွာဘုရား သာသနာတော်ကြီးတည်တံ့နိုင်တဲ့အကြောင်းတရားကဘယ်အကြောင်းရှိပါသလဲမြတ်စွာဘုရားအချင်းကိမိလမရေမြတ်ကဘုရားရှင်ကိုမေးချောက်လေတော့ဘုရားမြတ်စွာကခြေသာကိမိလငါဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်စံသည်ရှိတော့သာသနာတော်ကြီးမတည်တံ့ခြင်းအကြောင်းတရားကိုရှိတယ် ဘာလို့သာသနာတော်ကြီးပျက်စီးရသလဲသာသနာတော်ကြီးဘာကြောင့်ွယ်ရသလဲလို့ဆိုရင်ဘေကုဘေကုနီယောဥပါဒကဥပါတိကတိကယော
Bodhi agarawa viharani abadita. Dhammi agarawa viharani abadita. Dhangi agarawa viharani abadita. Dili agarawa viharani abadita. Inya minya agarawa viharani abadita. Cita kimila. Tadana roji tidane. Tadana roji kwele sudaha. Tisha jau kwele mofu. Yahanomya, pekuni mamya, amyuda amyuda mi degara mamya dudi, ngabaya cimbo ma, yudi mu dua muri ga nela jali me, ngabaya boma yungji liza muri ya di ga neyi tana roji kweli me, dudi ya, dami agara wa wiyara di abarida, dami dia domya abonai. Dami ngabaya hobo nyobya ato te saliva miyadeya abone Agarawa Yoyo didi lili sa sa le maho jarobu Yoyo didi lili sa sa le ve mana jarobu Mayumadi malima sa ve ne ni jalime Chita kimila Ngabaya jindi Jaya hore niya chisi Beroka ma mayumati malis ma savetiyako beroma maho vavu. Lechi ngabhaya ye taro miyarodi. Hore diya ro miyako yoyo didi lili sa javi hobo nyom yage bare. Javi me ngabhaya parinivan sambilu tadna nagwe ma. Yandori yo peguni ma di dagara ma diha. Tiada domnya ko mayumadi malimasa naga mata jali me. Tangi agarawa wiyadan di abadita. Tangi tubri mana asala do gonggu wadoko. Bibi song song sing domu jago na pariya badi bawang tangaro cimnya du abonai. Agarawa wiyadan di abadita. Yudhimu duwa muri nela jali me. Mayumati malimasa jilu jali me Tangaruri asinshin lewe mayumati pshila li me Eriro soyin tanaro yiba pshila Tiki milya dodo go nanji dekhaadiya sikhema sikhema kong pshita No? Sikhema kong ziya liri dekhaadiya chongya yare Tadanaro yidwe jini ziya liri dekhaadiya chongya biyane Pajong le Tangaruri yo, asyiji, tegara ma diga yo, paya bo male, ayudi liza muri, soyu lajan, teyari naga matare niya maleve, tege teyase teyang mangu naga matare bokuri, soyu lajan, no, iniya mateya hoji, tomyo shibiyane. Shikhi daya, kukhi daya, anaga daya, subhira. Pahindu, nengeru ngaboli. Kumare nebapkana sejo lao, chise wanji lao ka. Tadina da dhamma te buddha. Ayokali di swelo, baji di swelo. Eri swedhara niyama payaro. Madri teledro, teyang honi tomyo, keji tomyo, teyaro, kongsi telo tele, elo dado, kanji de, shiki teyaro, padama, siaro davane, anaga, mabio weli daku, eri siaro ga, pindo kulo yadong line. Dengan aku tadi tanda, wajah tu sahulu, nyelwali syabido. Ada yang hodol itu, nisa wara tinggal ubah dawara damino ubi sirwa niyo sandi tina ubah damo duko. Hendro kadari alebar, nausuma. Tina ubah damo duko lule sulayo tia suma. Parida dia ayah bayah taru kaja. No? Ba era ba de ya le
ဒီနေ့မှာတော့သိပြီတော့မတင်ရဲဘူးနော်ဘယ်သာတော့မထဲတော့ညာသာလည်းမထဲတော့ဘူးပြောဆိုထိုးထိုးအသုံးတွေနဲ့အယွဲဆိုထိုးထိုးပြောချိုးချိုးပြုံးလို့ရေကိုကိုပုံထွက်ကိုကိုပုံထွက်လာပါဖို့ခင်ဗျာနော်အဲ့ဒါမှာတော့သူဟာ၄သံဘာဝ၄နဲ့ဆိုတော့အဲ့လိုပါဘယ်သံညာသာနဲ့ဟောတယ်ဒါကမှဒီဘယ်လိုဟောတာလို့ဘယ်သံညာသာဆိုတော့ဘယ်လိုပြောတာအဲ့ဒါလို့ပေါ့ဘယ်လိုလို့အဲ့ဒါလို့ဆိုတာ
သာသနာတော်ကြီးဟာတသမတ်တဲ့ဒီတိုင်းနေမှာမဟုတ်အမြဲတမ်းရွေလျားနေတယ်နားလည်တယ်နော်
အမြဲတမ်းရွေးလျောနေတယ်တကယ်ကိုစစ်မှန်တဲ့သီလသမားတိပညာတရားကိုကျင့်ကြံပါများအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မရှိတော့ဘူးလို့ဆိုရင်ဒါနာတော်ကြီးကနောက်တနေ့ရောက်သွားတော့မှာပဲနားလည်တယ်နော်အိန္ဒိယဒါနာကွယ်ခဲ့တယ်တိယဒါနာထွန်ခဲ့တယ်တိယဒါနာအားနေခဲ့တယ်ဒီနေ့မြန်မာနိုင်ငံဒါနာတော်ကြီးအားကြီးနေတယ်ဟောဒီဘုန်းကြီးတို့မြန်မာနိုင်ငံကနောက်ဘယ်နေရာများ ရွေးလျော်သွားမလဲမသိဘူးလို့စိတ်ထဲမှာအောင်းမိမိတယ်နော်အဲဒါလို့သာသနာတော်ကြီးကိုဝိုင်းဝန်းပြီးပါလို့သိတယ်စောင်းချောက်ရမယ်ဘုရင်တို့အခုဆိုရင်ဆရာတော်တန်ဃာတော်တွေတရားကြီးဟောကြတာအများကြီးနော်အံ့ဩသိစီရဆရာတော်တွေတကယ်ကိုသစ္စာဓမ္မတွေဟောတဲ့ဆရာတော်သမတော်များတန်ဃာတော်ရှင်ကိုရှင်မြတ်တွေဘုသူဒ္ဓကျွဲဝါတဲ့ဆရာတော်တန်ဃာတော်တွေတရားကြီးဟောလာကြတယ်တရားဝဲတွေကဦးနေရာတိုင်းနေရာတိုင်းမှ
Elu bahudra di miamia ga sila dulu. Cincang pamia atau kuda tidu adare. Nalebi no? Tanya sura naione mabibu di garamalu. Naione biba mana? Abhiyame. Abhiyame. Tanya di ti bodoi makamu. Tanya di lembi jodoi makamu. Oda lah. Tanya di bay maya bolude. Yambi maya bolude. Wangi balu yame. Kau cakap yame, no? Kacau malu. Tanya aku, tembu siok, tunggu bang. Tanya aku, tembu sisi, aduk judi ne. Tanya kau ini dia halusi, niado apa? Kalau beri dia ni, cincang bangnya adu me, soin kau ini jual beri, pemain kan jual beri. Ini dia ni, hoyo nona soin apa kau ini tu mesin sabu. Tema tu beri tu kulo nai kau ini tu mesin sabu. Lelai macam siapa? Kalau beri dia hoji ne, dia naji ne, dia tanji ne. Dia tanya ni bagus ni, sih, kalau bay, wewe, jual ku jual bima bay. Abi lu leh lu bi, bayi lu dekat ramai, abi ada mah bawa ni, jadi lu siapa malah? Siapa? Eh bawa ku jauh lu le. Kalau lu ya me, lu tu cinya me, esok abi asuh mah dia doh ha, sudah yo ne bi dek lu mahu, ada no? Dia na yo ne bi dek lu mahu, abi ya me dia le. Jin dong ya mai daya, ini cima bawa adve jadi ilam, cima bahaya mai. Hello, mian suah bahaya cinga bawa adve jadi easy bu adve subiro. Nimi ye bawa ha, karena yang anda makin kara daya dudi. Tetapi mana tinjimu masih bene, tetapi ni mah timine. Hinsain lama ni dani macam ni dia bula. Hari tu mana hinsain lada ni dani ma. Pada pada di kuma piasi alu ade. Nale deh no? Apa je bulu ade? Tiga ni kalama mimi ma topian nene soali si bulu ade. Hari topian nene soale lu mimi. Nampak dek tila, barai le? Tila, dana syanyan thale tila, dana syanyan thale tamari, dana kudo syanyan le wibadana. Jadi, mimi adue, peniya yau yau, bebong bebowa yau yau, tadi taraga amya dasi. Mimi adue jadi izya, timi nalo si, topya nengdari tidiya be. Nale le, no? Ada banyak singgu, banyak singa. Oh, dewa duda duda, dewa duda duda ni dekuma. Apa dia dah lalu mido? Sudah melon di lon dah kedua lo kama. Kudu kalle, macam siapa? Aku tu kalle tu macam siapa? Pekuliya, petu tan dua belas jauh ya. Ya ma, mintam, sesi kaya dia mula. Ada mah boleh lo dekat hoge deh, aje. Nampak deh kalai tu ngaku, mabia bula. Ada kalai tu ngai tu ye, macam cini cini ngai deh ku, satu ni deh kalai tu ngaku, ya biro. Ngaya dah ku,
ငယ်ပြီးရောက်သွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုပြောပြတယ်အမောင်းအင်းဒီညမာစဉ်တို့ကကလေးသူငယ်လေးမတွေ့ခဲ့ပါတွေ့ခဲ့တဲ့အကြောင်းငါလည်းဒီနေ့ကြာတော့ရှိလူလောကပြန်ရောက်ရန်ဒီလိုမစဉ်ကြင်ကြင်ငယ်စားသုံးနေတဲ့ကလေးငယ်ကဲသို့စစ်စွဲဘွားကိုရောက်လာဥမ္မာပါလားငါကုသိုလ်တွေပြုလို့မှဘယ်လို့စိတ်ကူးရှိသလားလို့မေးရင်စိတ်မကူးမိတဲ့အကြောင်းဦးမင်းရင်ရောနေတဲ့အဖိုးကြီးတွေအဖွာကြီးတွေ
Thu thao tòa yà mẹ bùa bà la Ngà mô ô kì lì mà ngà đê yà đi nhà mẹ á thu phụ A xin yáu bà vi ngà đê yà á thu mà phía mẹ lụ Tình tuy vũ tà la lụ mì bìa nó Mà tuy vũ đẹp cho mì lì ô ní mì đẹp cho Thái bì đó Nà mẹ chàng chú bì đó ấy à bò thế mà bùm mù lê đi nè Yô gà tê tê yà cô Mì mù yê lạ lụ mì mì mù kê đẹp cho Ini yoga ini pun pun ini dah bego go jibi lo, oh ngaji ni jalan ngalebe, itu yoga wina ni pun kaya mabala. Hari yoga wina macam pun lima ngaji yang tu dia ni aku yau atau macam melu, dia sejak macu ke dalam lo mibian lo, macu mige ba, jenuh mili yo mige ba de, amang lu linda solo cinti nampu ada kangkalama, urwa biasi dego koyu lo, anak pun fasi dega. Wahai pemimpin lebihan jauh tuh bi naga terdor terdor tuh ne, yaita biro ni de, pujin lu ni ne, nabi yaita biro ni ne, yaita bi ni de, pogo pogo, tim mimi buka di dalam, mimi buka de jauh, dekai lu ni, urba biasi usah di kulo siye, makamu bu culo ne pogo di, tni cang ngalebe, makamu culo ini di lo tu tu bani ya biasi usah kui lo cing ngale di lo doga jauh mabe, ngan makamu daya di ku lu wah cangji mab si melu. Tensi kumi dalam lu mibian lo, mili ya mili ajaun di, mabio hula. Amau lu dah dah soloji nganau so bio bameh. Turuwari kudo kaumu daya di, kudo kudo turuwari dana lu di jalan, di lah saudi ni jalan, wibadan daya di, hari de, nani de, cini de, mami bubula, mami bubade, cie mami. Endalo mami bule kagala mati, dana lewa ngari daya di, ngah dana kudo kaumu di bilu meh. Tila daya di sangsi mehe, wibadana daya di adu mehe lu Sikumya pabu dala lu mi piyano, belu piyam pide Mi leyo mi bade Ila amam da so yin pye Alon teji mi tatu di ne kwekwa bi teji diya ko yin say ne poko liu Tin tin bu ma po Teju bade minyi O ngalete ni jalo si yin pye Ika do teji diya ko yin say ya ma bala Jadi cai ngati ya mabe, mesti kita jalani mana ngaku tu kau muda yang ni, miao miao tu, aduh melu, tensi mana pada lalu mili, belu biang biri deh, mili yo mili bade, belu biang biri deh, ke endalu mili yo ni bade mimi mili yo mili lu biar deh, pogo pogo, yama minga siang biang bi biar deh, ila amau lulin deh, ten mili yo cingu ten ya amiga deh. Makan yubu, tanya apa kah le? Makan yubu, tanya zani meja kah le? Makan bu, tanya tadami mana le? Wanita majubu, tanya tadami di suri muri kah le? Tanya aku tu ko majusang bu, ila amau ni, tanya lu dek kandi, tanya dale kaya roma babo, pada lu dek kano, ko lu dek kandi, pada kaya me. Poin itu negara mari karena ajaib itu cile, no? Mimi bilau demi ada magangu agu do kaya gan, dua jari di wajib gan, dua jari di mana gan, dua jari di yang turban yang sah dala. Kalau ini, ini mimi dana ni mah magang do si susi mai dobi, bana di bana alu di lume, alina dana alu di lume. Kami tu mesra cara alu di lume, muda wara tu ramiraya alu di lume. Ini dudra dudra jiwa alau deh alau deh kan deh yang itu betul nih sahne, kau nih sahne, dah solo sih, ke dah di di yang itu tu deh mata tu sama kau turbanah mabian mah muda madu deh iya mata tu, kaya kan dudra kaya kan tu mah gula, cangkin nih wajib kan liba gula, cangkin nih mana kan tu mah gula, cangkin ni mah, kau nih dah nasi tidak leh, bawa nasi sahda kudo kau muda yang kau bilu mah, sih ingo betul ye, kan sama. Pada kaya me,
ပဲသူစံရမယ်ပဲစံပါဗျာဒါဆိုဘုန်းကြီးတို့မြတ်စွာဘုရားရှင်အဆုံးအမတရားတော်ဟာတရားဓမ္မဘောသူတော်ကောင်းကိုနားလည်ပြီကံလန်းဘောဟာလန်းနဲ့ကံပါဗျာကံမဝါဒီပုဂ္ဂိုလ်မို့လို့ကံလို့တဲ့ကိုလို့တဲ့ကုသိုလ်ဖြစ်စီအကုသိုလ်ဖြစ်စီကိုယ်တိုင်ရင်ကံပါဗျာဒီကြုံရမယ်ဒါတွေ့ကြုံရမယ်အဲ့ဒီကံတရားဒီမှန်တယ်များတွေကိုဘုန်းကြီးတို့တရားဓမ္မတွေက ဒီနေ့တာနာတွင်အတိလေးကိုနားလေသဘောပေါက်လာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးကဘာနဲ့ဆင့်လာတတ်လဲ။ကံကိုဘာနဲ့ဆင့်လာရမယ်။ညာနဲ့ဆင့်လာရမယ်နော်။ကုသိုလ်ကံတရားမှန်တဲ့များတွေကဘာနဲ့ဆင့်ရမယ်။ဆင့်လာပါဗျာ။ဒီကနေ့ကိုယ်အမင်းတို့မချိုချိုမင်းတို့မိသားစုတွေကုသိုလ်ကောင်းမှုတရားတွေပြုလုပ်တဲ့ဒီကုသိုလ်ကောင်းမှုတရားဟာဘု து အတွက်ဘုရားအတွက် ဒီနေ့ဘုန်းကြီးတို့တရားဓမ္မတွေလူတန်းကဲသောဒါနကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေစောင့်ထင်းလျက်ရှိသောသီလကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေတရားတွေနာဂမတ္တသုံးသက်ဆင်ခြင်လို့ရတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေဒီကုသိုလ်တရားတို့ဒီဘယ်သူနဲ့ဆိုင်လဲ။ဘုရားရှင်ဆိုင်ပါဗျာ။အမေနဲ့ဆိုင်သလား။ဆိုင်ပါဗျာ။အဖေနဲ့ကောဆိုင်ပါဗျာ။ညီကောင်မောင်နှမနဲ့ကောဆိုင်ပါဗျာ။ကိုယ်ပိုင်ပဲ။နားလည်ပြီနော်။ဒါဆိ
ဒီကံတရားတို့ဖြင့်ရေဆိုင်လာလို့ရှိရင်ဒီကံတရားကကိုယ်နာမှာပါလုံးလာလိမ့်မယ်အရှင်းသခင်အဖြစ်နဲ့ယက်တီလာလိမ့်မယ်နားလဲတယ်နော်ဘယ်လိုယက်တီမှာလဲလို့မေးပြီးဘုရားတို့အနေနဲ့ပြောပြကိုယ်တို့တရားတွေပြောလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဘယ်သွားသွားပဲလာလာ အကြောင်းတစ်ခုခုနဲ့တိုက်ဆိုင်လာလို့ရှိတော်၎င်းအခက်ခဲတစ်ခုနဲ့ရင်ဆိုင်လာရတဲ့အခါမှာတော်၎င်းမိမိပြုလုပ်ထားသောကုသိုလ်စေတနာကံတ္တိဇောကိုအာယုံယူပြီးတော့သစ္စာပြုပါနားလဲတယ်နော်မိမိဘယ်နေရာမှာဘယ်လိုကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေပြုလုပ်လာတဲ့ သစ္စာပြုတယ်အမြတ်တမ်းပေးဝေတယ်ဆိုတာဟာတရားဓမ္မတွေယဉ်ပြီးတော့အမြတ်ပေးဝေလို့မရဘူးအမြတ်အမြတ်အမြတ်ဆိုတိုင်းလေဒါတို့ခေါ်လို့မရဘူးနားလဲတယ်နော်တချို့ကတစ်စီချောက်တယ်တစ်စီချောက်တယ်ဆိုရင်ဟေ့အမြတ်ပေးဝေအမြတ်လို့လို့လာတယ်အမြတ်ဝေလိုက်ဟောအမြတ်ဝေတိုင်းကိုအဲ့ဒီတစ်စီကထွက်သွားသလား ตาลุขอโลยะตะละครับอัญญะเวไรตาลุขอโลไม่อยากเบลุขอมาอัญญะโกตาลุขอในตะเลลุมีหิมีมีตีตัดแต่อาชิงก็ซะพี่တော့เอ้นตะลุแค่ๆนี้ตะคู่เนี่ยตี้ยะแต่อาชิงสัจจาลีเพิ่นมาเบญโยเบดอเบเมยะเบจ้องไนเบนิยามา เบลุกุตุก้าวมุรีปิโลกะเดตะเนียเววาโซติงกันนี้โกเบลุเนียมาวาโซติงกันโกหลุดั้งแกเดกะทิเลียติงกันนี้โกตันกะกุงยีโกยုံพี่တော့ตันกิกะดานะงาหลุดั้งแกเลยดะล่ะโกหลุดั้งแกเดกะทิงกะก็ตันกิกะเหมี่ยวเยล่ะปุคคลิกะอะผิดตาเลยชี้แกดะล่ะดาดิกะชี้เปลี่ยนได้เดอะเจย่อยิมะซ้องหน่อยบ่เนาะ เออแล้วโกลงละก็เนี่ยกุตุก้าวมูลีโกหลั่นพี่อายุอยู่ไล่ยะเจกาธรรมะนี่น้าแลพูดโหลเด้เนาะอะมะเวบ่อั่วโกลงละเนี่ยเบญเนียมังงากุตุลุละเด้เบญเนียมังกุตุลุละเอริกุตุลุกะเด้เนียลีโกผักกะเน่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 อายุอยู่ไล่ยะเปลี่ยนต้วยไล่ยะเอริมิมิสิทธิ์แท้มาเอริหลั่นพี่อายุอยู่ไล่เด้เนียลีเด้มาปิลุดาลีโกผักกะเน่ยะบีโลสู้ยิง เจ้าเบญเนียมาเบลูเนียมาบาริลูดังกันไอ้กุตุก้าวหมู่มันตะญะตุโกเจ้านั้นมาฉิยะกုံต้อตาลุขอลุตาลุลูจะกုံต้ออะเมตังโกลูจะกုံต้อจิตตาป้องตุติเจนุยะกุตุมันตะญะตุโกตินตุอะเปวีบาอิทัตตุทัมมะเจนุยะเสตากุตุก้าวหมู่โกตินตุอะอะเมเปวีบาอิกุตุอะเมอะเมอะเมอะไอ้ลูวิยะ
อัญญะก็วีปี้တော့มาอัญญะวีแล้วแต่เฉยมามิมิสิทธิ์แท้มาโกปิโลละเกเรกุตุอายุงกะลีดิอยู่ปี้တော့มาอัญญะวีไล่จินดิอัญญะก็ตองดาณีတော့ปกกว่าเดดีนี้จะไปยานุมิอายะปายะตาลุขอสุกิญญะจินหยอชิชินดีนี้ยามมาเจตวาก็ชิชินจောက်ปี้တော့ตะชู่ยกกะโซเพ็ดบ้าจ้ะ วิมาติกะเปตตานี่ผู้ตัวก้าวมุเนี่ยก็ใต้หลุล้านแต่สวยมูดิอโพฟ้าดิอมีห้องผ้าห้องดิญีโกมองนำห้องดิอายีชื่อนิยาตกะอเมดันชื่อเบ้ทวาทวาเบนันล่ะตะชู่ลั้นดิมาอายีชื่อไอ้นี่ปกโกดิโกจะจังบ่ลุบ่อยดูสวย ခန္ဓာလေးမြန်နဲ့လာတယ်။အင်းမြန်စည်းပြရလာလိမ္မောရောက်ပြီဆိုရင်ကောင်းဝင်ရောက်တဲ့နဲ့ကောင်းဝင်ညာမေတ္တာလှမ်းဖို့တဲ့မေတ္တာကမ္မနာစီးပြန်းတဲ့။ဟောဒီကောင်းဝင်ကနေပြီးတော့ဒုက္ခိတတ္တဝါတိ။သူပြီးလောကမှာရှိကြအကုန်လုံးဒုက္ခိတဒုက္ခိတတ္တဝါတိ။အဓိကငရဲတရိစ္ဆာန်ပိဋကအပုအသူရကယ်တိ။ဒါတို့ခေါ်ဆူနိုင်တဲ့အခွင့်ကောင်းရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေ ကျွန်တော်ဘယ်နေရာမှာတရားဟောပြီးခဲ့တယ်တရားကုသိုလ်ပြုခဲ့တယ်ဘယ်နေရာမှာသံဃာတော်တွေလူတန်းခဲ့တယ်ကျုပ်လူတန်းခဲ့တဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေစောင့်ထင်းခဲ့တဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေတရားတွေကျင့်ကြံပါမြအားထုတ်လို့ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာထူးခြားတဲ့အတိတ်ညံတတ်တွေရှိလာခဲ့တဲ့ကုသိုလ်စွမ်းအားတွေကိုသင်တို့အားကျုပ်ပေးဝေပါလေလှမ်းပြီးတော့အမြတ်ပေးဝေတယ်ကောင်းကင်ယံမှာရှိကြကုန်သ
ကိုယ်တော်ကိုလုံလာတောင်းတာပြီမရှိကြဘူးလားရှိပါပါဘုရားမျောလေးနေကြတယ်လမ်းသွားရင်လည်းဘုရင်တို့လဟတာမသွားဘူးလမ်းသွားရင်လမ်းကြည့်တိုင်းလည်းအာယုရိုက်တယ်လမ်းဆောင်နဲ့အပေါင်းဒီဘုရားတို့ဘုရားကြောင့်နဲ့အပေါင်းဒီတောဆောင်နဲ့တောင်းဆောင်နဲ့သဘင်ကြောင့်ရုပ်ကိုယ်တို့နဲ့အပေါင်းဒီကျွန်တော်ကုသိုလ်ကောင်းမှုပြုလို့နေတယ်ရရှိနေကြပါသည်အမြတ်အမြတ်ပထမမေတ္တာပို့အမြတ်ဝေးလိုက်အဲသွားသ
Kau cintanya kudu suanya Mimi di ludan atau kudu kau muli di ayu ni yu bido Amnya piwi cinyong Tecu-tecu pokuri nyato api Cisa yagai nuna pokuri kudu diya di salam mati de pokuri ya Tadu kosu kuen ya cincang Sicin dugri waga Kue ba bido dugri wago yola jade Eda ha Paya suan le mi yin Amya biwe jinye suan Aye shin shi do amya biwe jin No? Aya dagara mari Ayo de yari na biro engu biyandwa Dudanga de yawe ma dudanga yari Sao tingga yari wibadra de yari Ine yaw loji Inzao inchane yaw lera amya biwe Inzao na bangdu Chanzao na bangdu Jeno kudu kaum lula de Dino ku amya biwe ba de Jeno du gole sang shau jaba Amya biwi, turu ye, ting turu agam ya, bodha do amya jane, jenu aru le kudu kamu gosu biya, kudu le taru ko, nyale le, no? Penu taru ko bu koni gule biotha bibi, priya turu agam ya, bodha do amya jane, jenu aru le kudu kamu le, amya uwanda sama kudu le amya na cina niya, mimi kudu cina kuen ya do, turu badi gule balu ya de, cina mu ya au, sambi na ya de. Era suyi payashi aluroja Nale re no? Era payashi kanali zikalongu Nidiwa dura dhuta nema miyaswa payashi nga Shadaru re digedu Timiye tamani ga amyusu pungdurani piyala ke nga Taribinya shire pokuri Kudu deya li reo Sautha vira chodimi kudu deya li chitya vamiya Atau tado pokok itu di lu ajaun tesai nai ma mirai ma piambi ma pinai mula pinai nai basilo kudo silo basilo re
Nimi tanah nema, kudo kamu daya biwa de pokuru tanah nema. Ikudo ya so adu go bersih meso, turba go pewe lu maya bula. Bersih mimi piang mabsi neng bula. Siye mira kini napa? Mabsi ye no? Mabsi neng bu, tajam bulu. Alu no dekara mabi, miri pogo meso. Leci bawa lego kudo ne Allah sinja. Kudori miamia bulu cha, tebawa tenasa adu go mengeba ne. Nalai no? Tebawa tenasa adu go mengeba ne. Tetang dia lom dia mamyo sabi do, kudori bulu cha. Eni kudo kamu dia di mimi tanah ne ma. Jiwa jam suji, si mina insan lade kagalama. Ke apa sih ne? Sikho neng de, betul go sikho neng de. บาเวบยอบๆเฮาเด้อเนาะแกไผโลตะคาโดงก็บ่ตะกาจี้เตียวอ่ะเตียสกังก็เปลี่ยนตัวတော့ขยี้ตะกูถั่วแก่เลยขยี้ถั่วတော့ดูฮะไอ้ขยี้ก็จั้นๆเนี่ยอลวนจั้นๆเนี่ยนี่อย่างกูกาลังผัดโลไม่ย่าတော့ ชีจีตั้วยะชีจีตั้วหน่ายတော့ตั้วยะเลยโพยะတော့ดูนี่ไม่ก้าวผิดหรอกนี่มันก้าวผิดแต่อาคามาตีลောက်ออกผิดล่ะเลยโยกาถ้าถ่ายรู้ไม่อนามาลูกก็เลยไม่ရှိตะเบ้ดิก็เลยอภิญญานิยะลွတ်เลยยะโหลเตียวๆแท้จ่ายให้แค่เลยญาจีมาก็ยังกันนั้นผิดล่ะเออตู้โกเด้หลูตู้เดียวก็ลาพี่တော့อนามา ลาပြီးတော့မင်းနေတယ်အဲ့လိုမင်းဒီဖို့နီးလာပြီမင်းအရှင်ကတ်သွားပြီမင်းဘဝမှာဘာဒီများပြုတ်လို့ဆရာရှိခဲ့တယ်လဲဘုရားသာသနာတွင်အတွင်းမှာတွေ့ရလို့သာသနာတွင်ကျင့်စဉ်တွေကိုမင်းကျင့်ဘူးခဲ့သလား ลาเมิดะเดมีละเดอาชีมาตูเปลี่ยนเปล่าเดพ่อนี้กูชาวเราพะยะตูมานอกกะลูกนี่อะหยีพะยะมีได้คาตะบี้ดอกกะเปลี่ยนเปล่าไล่เดจนุตะยาอ้าทุลาละมะจาตีบะกูเปลี่ยนเปล่าเดพะยะหุโลละมีตะยาอ้าทุเดคากาละมาบาริอ้าทุตะลุเบลุมีนตะเลเบลุมักแค่ตะเล เอ็งตะโลมีได้เปียมีတော့ตะบี้ดอกก็เสียรอญญ์ญะได้อันใดขันธ์ยะอนิสสะตบอดีทุกข์มีบุญดีฉิชิงๆๆตบอดและขณะนี้ดีกูตะลุงตะลุงนี้ดีโลมีแก่ได้ดีโลมีแน่ดาดิရှိတယ်เอ็งตะโลเลยเปล่าเลยย่ออีก้องเนี่ยก้องเนี่ยมีงาตาทุกข์ขอว่าเลยกว่าสุบิ่တော့ตาทุกข์ขอပြီးတော့เปลี่ยนทัวได้ เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนทัวย่อชิชิ้มแม่ลั่นโลทัวชะจอกทัวดาบ่เลยตุสิแท้มาอางามชิซัมบาอูอออเสียปกโกดิลาพี่งาโกลาเมทัวเดงาเปลี่ยนผีแหนลุตอดีเยเปลี่ยนมะผีแหนลุชิยินงาดีจิมาทุกข์ยอกเลยเยเสียรอพะยาเดตะบี้ดอสิแท้มาเสียรอตึกตริยะตะบี้ดอล่ะดีเตียงโกจูติมีอ้าถุ่มมุไม่ชิ อาตมอติเลดิไม่ใช่บาเบ้เนี่ยหนีมินี่เนี่ยหนียิงตะบี้ดอตูหลาลุมีได้คําว่าตะบี้ดอเปลี่ยนไม่ผีไหนกูอะกุดอตะบี้ดอผีไหนได้ด้วยแต่อย่างตะบี้ดอหะโกโกโกแลจีนแน่ตะพี่ดอตะบี้ดอตีมาแลมาจ้องตะลุขันซ้าเลยได้เผียแกดีดกาจี้เนี่ยสกะลงเลดิโกทีนี้พ่อนี้โดดกาธรรมดิตริธามิโลชื่อยิงบาชิบ่ลุอัดเด เตยาบาชิบ่รู้เด้ไม่รู้มิมิขันธ์กูเด้มาทุชาเด้เตยาอติตุญญานโลชิบ่รู้อะพูล่ะรู้ครับเตยายีจี้เด้เนาะดีขันธ์กูเด้มาทินชาชิเด้ยุคนันธรรมติงคาราเตยาโลตะชุกก็บอกเด้อายุคดีนานนี่ติดาบ่พะยาดาดิติดาบ่พอปะสักก็ติดาตะเก้ตะเก้จะโลชื่อยิงไม่ติบุตะเก้
Karena aku itu mina insan ada yoga itu pelar ada karma, tuh lu deh pokoknya, nyabi ada, nyalebi no, tapi lu tuh lu caca ada lelu miji, jadi biro dikami atau mau masih bu, pola ada wira aku dikami cinta pamnya atau mau masih wira naya double lekana jago, wira naya anissa lekana jago, doga lekana ada ananda lekana ada, ma poluin bu, poluin out deh. ชิชิญญิญตบอเลกขณะเนี่ยปอลุยเอามาจิ้มมาจ้ามาอ้าทุถาจิ้มจ้าဖြစ်ပေါ်လာတဲ့လောကရန်တရားကိုမခံနိုင်ဘူးယောဂဖြစ်လာတဲ့ယောဂဝိညာဉ်မခံနိုင်မှာပဲနောက်ဆုံးနှလုံးမသားရာစိတ်တွေဖြစ်ပြီးတော့တည်ခြင်းတရားကိုရင်ဆိုင်သွားမယ်ဆိုရင်တည်မင်းနဲ့ရင်ဆိုင်လာတဲ့ကာမဘုန်းတို့တရားဓမ္မတွေပြောမှလားကြောက်မှလားကြောက်ပါဗျာတည်မင်းကိုစိတ်ခေါ်ရဲပါမလားရဲပါဗျာဒါမရှိလို့ တရားအတိကိန်းအောင်အမထုတ်ထားခြင်းကြောင့်ဒါကြောင့်အလိုမိဘညီကိုမောင်နှမတို့သဘောထားပြီးပြောပါလေတရားအထုတ်ထုတ်ပါရဲ့ထိထိမိမိတော့အထုတ်ကြပါနားလည်ပြီနော်ဝေဒနာတွေပေါ်ရင်ဝေဒနာလွတ်ထွက်သွားအောင်မှတ်ပါလွန်သွားအောင်မှတ်ပါဝေဒနာချုပ်သွားအောင်မှတ်ပါရှင်းပြီနော် မလုံးမကျညင်သက်တော့အင်္ဂလီဖြင့်ဝေဒနာကိုတဏှာဖြင့်စိဝေဒနာကိုလုံးဝလွန်အောင်အာထုတ်ထားပါသို့တော့ဝေဒနာရဲ့သဘောကိုတော့မြင်ပါစေဘာကိုမြင်ပါစေဝေဒနာရဲ့သဘောကိုမြင်ပါစေနာတာကိုမြင်ရမှာလားသဘောကိုမြင်ရမှာလားသဘောကိုမြင်ပါဗျာသဘောဆိုတာဖြစ်သဘောဖြစ်သဘောကိုဆိုလိုတယ်နော်နာတာကိုသိတာတရားမဟုတ်ဘူးကျင်နာကြိုက်တာခဲတာသိတာတရားမဟုတ်ဘူး ไอ้นี่นาจีนแก้ไขหมู่ตบอลีปอมาชุบยอกปิสีนี่เด้ฉิบิปิสีเด้ตบอลแดคลีโกทุถิมีลั้นบิมีนี่เด้ตบอลโกเอ้อน่ะเตียตบอลเวทนาเยตบอลอายะตบอลเวทนาเยตบอลครับอ้องนี่เด้อ้องเนี่ยญาณนี้อสังขิอ้องดาลาจองล้วยดาล่ะครับครับอ้องเลยหมู่มีอ่ะ ยิชานี่ดาบ่มีหยังเอริจองเลมูลิยะตะคุบอตะคุชุบตะคุบอตะคุชุบอเมยดาชุบยอกปิสีนี่เดตบอโกลั้นบิมีหยังเมชุบยอกเดตบอเลขณะดาโกลั้นบิดามะเมียนผิดพุโลซูยิงอินโดตะการามะลิมะติจาติบุนั้นเลยบิเนาะเวทนาโกรปัฏฐมะไนอองอาทุฏฐาเนาะจองโจญญิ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 
ตาจองโจญญญมาพ่อนี้ตะจังมีลูกนางงานญาณทานาภิกขุนี้อเมริกันตั้วขึ้นมาสู้ยินเนาะนอกจายินแล้วจ้ะญาติอาภิพ่อนี้อันนี้มีมาเตยสคันผ่นจินเนี่ยลูกนี้ก็อติเป้จินเนี่ยทีละห้อยะห้อยุเนี่ยพ่อนี้สิทธิ์แท้มาอามิยะธรรมะนี่เตยจิ้นสิจินเนี่ยญาติอาภิพ่อนี้ตาตนาปุญญาฐานะมาทอบันทาได้ธรรมะนี่ เวสยานุกาเวชิญญ์ปูโซทาจาเดตะการะมะริญัญญะเตยาอะทุสิจินะอาทุโลอติรุญญ์ดูลีรุยาชิตวาราโกตุ้ยตวาจินะนะเลเนาะเอ็งตะโลอติรุญญ์ดูยะตวายีพ่อยีญายะตุ้ยยาจูณัตวาลีนะเลเนาะพะยินโดดิเตยาอติลีริมิมิตานะนะมาทุทุทุนุตะแกกโกชิชินลินเนตุ้ยตวามิผิเปญนี่เดดุขะทิสสามา มาเพียงมาเพียงเนี่ยนิโรธทัสสานิเบโกเมี่ยมหมอกตัวบีเดดีวิสิกิตาอเนโตตะเมตตะโพละญญะเนมาเก้งอ้าทุทาบีสุยิงบะตุโกสิงขอเยเดเตมิงโกสิงขอเยบาติยาติมิงโกสิงขอเยเดเตยาติเตชาลาวิบัตนะเตยาลาเตยาลาติรุวะกะเปยามาลาเลฤจิมายามาลาเตยามาลาติมิงเตมาสิงขอตันสุราบาชิทาบามา อีเตยอติตุญญ์ดูกิ้งออกขันธ์5ก็บาทัสสะเมียนมั้ยบาทัสสะเมียนครับไข่โลเวจีจียัดโลเวจีจีตวาโลเวจีจีไอ้โลเวจีจีเอฉิมมาจีจีขันธ์5ก็ยุคนันธรรมติงคาระเตยาโตติผิดปี้ปัจจีเตตบอก็ไม่ตรียะหูล่ะไม่ทราบครับไอ้นี่ผิดปี้ปัจจีเตตบอและขันธ์5ฎัตโตอปอมาลั่นโลลั่นโลตะคูติตะคูติตะคูติ ทาวโลทาวโลทาวโลนำไปตุ้ยที่นี่เนี่ยตบอกะตะชาลาเมกะทิสสานะเมกะทิสสานะครับ
Tadu cebi biasi dia dabole nami lo tuiti ni dabole naku. Ame dan kaini cingjau tena ubah dan kanti mati. Hari cima tena ubah dan kan abai lekong yau si nende. Tena ubah dan kan tadi daya di coba lo siin siin. Tegara mama dan nama amari mabiau hula. อ๋องามหุนายุพิจารณายุพิจารณายุโลนายุดิพิจารณายุเปญายุนัปปะติภัคคะเนมัสสโยอายุโยชุญญิงบาบิโซโลสิเตชาลานิพพานะนิพพานครับถ้าอย่างนิพพานมันได้เพียงญาญาญิเพราะนิพพานเตยานะปัตตะปิรอชินันทุเปเมทีนี้เตยารอเมกุนากะมัตตายะตอกุโตสีรณะตระสวาโลจะมิมิโตลุละอะต้องเนปันสิยะเมนุอะต้อ โมหะมนามะติยะเมนิยะဖြစ်တော်မဲ့ဖို့နိဗ္ဗာန်တရားတို့တရားမြတ်ကိုကောင်းစွာမှတ်သွေးရရှိနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း Pelu ayong pi nambi neiban me pogo nyo kai neng dale pi po poin zade pi badana poga pelu pi de menyando menyan yade ka poga pelu nyo kai ne eda lidi go sinan tobi do dode gara mamia de ya adu de pogo mia adwe nalong dale ma madan sin zia lidi hobi bame tajam lo de yadi naga madade kudo kamo go yin we pai pi adong zade mochi na jada dada wa madamia na ndadu a เมตตาดิเผ่วิจะเมอะเทยัมมาเมตตาสังฆาโกสิญญะจะวาสิอันเลกิเทวิสิเลนิสังฆากะวาสิอาเวยัมมานาตะวะสังฆาโกสิญญะจะวาสิ Yeah.
Yajya Vase Tengah Vemi